Bon siman, felis anochi y bon bini na un otro edicion di Na Cas cu Edjean, edicion number 100. Ya pa algun di e programanan aki caba nos tabata anticipando cu nos lo a yega na edicion number 100 y cu hopi alegria, cu hopi nostalgia, pero tambe cu toch wel orguyo nos ta yega e di 100 edicion di Na Cas cu Edjean, un programa cu a cuminsa na mei aña 2021 pa por crea mas plataforma pa nos por kombersá riba tópikonan ku nos ta pensa ta tópikonan relevante, tópikonan importante i tópikonan ku nos por inspirá, motivá, empoderá i elevá nos hendenan kuné. I ora nos mira bèk riba e shen edishonnan aki, nos ta mira bèk riba shen edishon eksitoso, e kombersashonnan interesante ku nos tabata tin i vários e e kombersashonnan aki tabata tin impakto no solamente riba ami òf e invitado ku tabata ku mi den e shownan, Pero tambe riba varios di boso cu ta manda nos mensahe despues of cu ta pone boso comentario na e video live nan cu nos e videonan live cu nos ta haci riba Facebook. Pero desde cu e programa aki a cuminsa wordo pasa riba Canal 23, nos Isla Television, algun luna pasa, nos a sinti cu e reaccion ta aun mas grandi for di e personanan cu ta disfruta di e conversacionnan aki desde e calor di nan hogar of for di unda cu nan por ta rond di mundo pa asina nan por tambe join eigenlijk den cierto di e topiconan aki. Pero awe cu nos yega edicion number 100, m'a bisa ya riba Facebook y m'a mand'e como broadcast message pa tur e contactonan cu mi tin riba WhatsApp cu nos. Bon, mi no a bisa ku nos no tin invitado presente awe, pero nos no tin invitado presente awe mi dilanti, pasobra e idea di awe ta ku abo ta bai kombersá ku mi for di kaminda ku abo ta. E idea ta ku uh, ora ku bo haya sa duidelijk ta di ki tópiko òf tópikonan mi lo bai kombersá uh, di nan awe, si bo ta haya un tópiko hopi interesante i relevante, bo por um, bo por partisipá. Mi, mi tin ku bisa bo si ku tur esnan ku ta mirando lo bai wak bo via live video aki. Pero e manera ku bo por hasié ta bo ta manda un mensahe pa 567-2297, 567-2297, anto akinan bo ta bai haya un link for di e number aki, dus manda un mensahe via WhatsApp, bo ta bai haya un link pa bo konektá, anto ora ku ta kla pa e e yamada drenta, e video call drenta, mi lo haya un señal, mi lo haya sa tambe prome ta ku ken mi ta bai kombersá i i mi tin un idea kaba di e preguntanan ku mi ta bai hasi e persona òf personanan ku ta bai kombersá huntu ku mi. Obvio ora ku nos yega na e di shen edishon, bo ta wak bèk un tiki, bo ta resumí un tiki riba tur loke ku a sosodé desde mei 2021 te ku awe. Pa esnan ku ta mira un kabel straño na na mi na mi orea, ta pa mi por skucha bo ora bo yama. No laga mi duna mi un chèns pa mi dreché. Pa ora bo yama mi por skucha bo, pa nos por kombersá. Mi no kier a bisti un headphone hopi grandi riba mi riba mi kabes. Pero esei e ta. Dus mi tin un in-ear pa mi por skucha ora ku ora ku bo yama. Pero pa nos hasi un resumen eigenlijk di di tur loke nos a nos a eksperensiá te ku awor aki. Manera bo sa, si bo a si bo a sigui e programa ya desde un inisio, mi ta kere bo tin un idea kaba ku e promé dies, diesun programanan, manera mi a bisa vários biaha, nos a kombersá ku polítikonan, Dame un chance. Ku politikonan ku durante elekshon òf kampaña elektoral pa elekshon di aña pasá tabata kombersá den nan kampaña tokante e balor di kultura, di kreatividat, di di arte, di edukashon, edukashon kultural, mas arte den nos skolnan, etsetera. I obvio algun di nan, e idea tabata pa ora ku algun di nan sea nan drenta parlamento òf nan drenta gobernashon di Aruba, nan por efektuá e kambionan ku nan a papia di dje. I segun mi den esnan ku nos a kombersá kuné por ta ta dos ta dos a sigui den gobernashon aktual, dos òf tres, mi mi no ta sigur. Sí, dos so. Dos so segun mi, right? Pero mi a sigui observa si otro kandidatonan pa wak kiko nan ta hasi. I varios di nan a sigui walk the talk den nan trabou di, di tur dia. Pero mirando bek riba e shen edishonnan, tin varios kos ku a resaltá. I por sierto, nabo ku ta mirando, si bo tin un idea kaba ku bo ta bai, ku bo ke bai call in, bo por kuminsá manda un mensahe. Mi por, mi por kuminsá duna bo indikashon di ku awe nos ta bai kombersá di situashonnan aktual riba e isla i bo perspektiva. bo opinion tokante no solamente bo opinion krítiko, kon bo por kuestioná esaki, pero tambe ki potensial bo ta wak, ki oportunidat i solushon bo ta mira pa sierto situashonnan. Den e programa nos por papia di no solamente logronan pa ku e programa aki, pero tambe desafionan ku e personanan ku a bishitá na kas ku Edjean por enkontrá. Pero nos ta bai papia un tiki eigenlijk di sierto dje programanan. I mean, tur tabata tin nan elementonan hopi speshal den nan. Pero sierto di e programanan ku ku tabata importante pa e guest, ora ku por ehèmpel tin eventonan speshal òf proyektonan speshal ku nan ta deseá di kombersá ariba, mi ta bisa nan ku nos no ta bai papia solamente di e proyektonan aki, nos ta bai papia di bo tambe. Pa esnan ku ta mira por tin un idea ken ta e persona ku ta sinta mi dilanti, por konosé un tiki mas di serka. Por sierto nos a drenta e luna di e di cinco aniversario di Go Cultura Foundation. Nos a drenta e luna di e prome lustro di e fundacion aki y y mirando bek atras tambe na cinco aña di hopi trabou duro, di hopi dedicacion, di hopi consistencia, di hopi desafio, di logronan hopi importante y nos ta mira dilanti Riba proyectonan hopi interesante, hopi grandi, hopi importante. Nos ta bay conta bo awe tambe un tiki mas di por ta e proyecto principal awor aki di Fundacion Go Cultura. Y nos a drenta e luna tambe di e di shenti nobenta i ocho aniversario di nos capital su nomber. Dus ta 198 aniversario Cu e capital di Aruba a ricibi e nomber di Oranjestad. Dus mi ta spera cu e luna aki nos por pone mas enfoke, mas atencion riba e hecho aki y cu nos ta dos aña leu cu Oranjestad como capital cu e nomber Oranjestad ta bay cumpli doshen aña. Ora cu nos wak logronan cu nos ta sinti nos mes hopi orguyoso di nan, mi ke cuminsa cu un di esnan di mas recien. Algun programa pasá nos a disidí di hasi un edishon speshal i no tabata anochi. Riba e un dia aki nos a hasi dos live edition di Na Cas cu Edjean pa asina por yama na abo, pa asina por hasi e yamada na komunidat di Aruba ku tin un grupo di di artistanan i kreativonan ku ta ku ta formando nan mes i ta purbando di esforsá nan mes pa por yega riba e plataforma internashonal, den e kaso aki den Disney World, Magic Kingdom, pa asina nan por presentá e ritmo di Asambeho durante e parada speshal aki di e aniversario di sinkuenta aña di Disney World. Anto nos ta hopi kontento i hopi agradesido ku ku Pueblo a a respondé na yamada aki, nan a sigui hasi nan trabounan i nan por a yega na e fondonan nesesario pa asina nan por a konfirmá na tur hende ku nan ta bayendo Disney aki dos dia, tres di ougùstùs, pa djabièrnè o dia sinku di ougùstùs nan ougùstùs nan por presentá dus Massive Brass Band por presentá durante e parada grandi aki, parada grandioso aki, i pa nos ta un orguyo grandi ku nos tambe por a aportá na e hazaña aki, i ku atraves di Na Cas ku Edjean tambe hopi hende ku a wak e petishon di e personanan ku tabata serka nos a disidí di kontribuí. Nos tin un nos tin un pida video pa duna bo un indikashon òf un idea di kiko presis No, un idea di kiko ta bai pasa, no kiko precies, pasobra nos no, bo no ta wak, bo no sa ainda ki nan uniform lo ta, pero djis pa duna bo un taste di loke nan ta bai hasi djabièrnè awo den Magic Kingdom na Disney World na Orlando. djis un pida, un djis un pida pa bo haya un impreshon di kiko nan ta bai hasi djabièrnè awo den Disney World. Nos ta ansioso pa mira e videonan final ku nos por mira ta kon nan presentashon tabata den Magic Kingdom. Pa hiba e nòmber di Aruba dilanti pero pa krea plataforma tambe pa tur e artistanan i i kreativonan aki ku ta bai hasi un tremendo, mi ta sigur nan ta bai hasi un tremendo trabou djabièrnè awo. Nos nos eskritoranan lokal tambe Olga Buckley i Desiree Correa. Nos ta contento di por a forma parti di e e iniciativa pa promove nan publicacionnan i mas contento aun nos tabata di por a topa nan na Kòrsou durante casi un lunanan cu nos tabata na Kòrsou cu e escritora el un luna cu nos tabata na Kòrsou i e escritoranan aki nos a topa nan den Mensings cu nan cu tabata e dia cu nan tabata tin book signing cu hende por a topa ku nan i nos ke gradisí den e kaso aki Olga i Desiree ku tabata parti di e programa aki pa por a pa por a hasi uso di e plataforma aki tambe pa yega na e personanan ku ku ta gusta publikashonnan den den sea den nos idioma publikashonnan den den di di nos outornan lokal i nos ta hopi kontento di por a aportá na e E éxito aki di e bukinan aki tambe nos por kòrda, mi tin un lista ku mi a traha by the way, nos por kòrda ta Olga einan, nos por kòrda tambe riba un programa ku nos a hasi ku un pareha ku a dediká hopi di nan tempu na Aruba, meskos ku otro maestronan etcetera, pero e pareha aki a keda sorprendí ku nan a disidí di tòg wèl establesé nan mes na Aruba despues di dékadanan di éksitonan mundial ku nan a bin akinan i a habri Kozlov Dance Academy ku ta Adriana, no Adriana, sí, Adriana i Leonid Kozlov ku a habri Kozlov Academy nan a bin konta nos di nan eksperiencianan i mi a keda hopi impreshoná kon genuino nan deseo ta di tambe por aportá na desaroyo kultural, desaroyo sosial i desaroyo ekonómiko di nos isla a traves di loke nan ta hasi i mi a hopi grei di mira ku nan ta hendenan ku apesar ku nan no a nase akinan pero nan ke kontribuí na desaroyo di e isla, nan kier traha riba koperashon i kolaborashon trahando ku otro skolnan di baile, ku otro artistanan, pasobra uiteindelijk e meta ta pa por yuda nos hendenan desaroyá nos abilidatnan. Nos amigo Carlos Beslip, i mi ke gradisí Carlos pa kada biaha ku e tin un proyekto e ta manda nos informashon. Carlos tabata un di e promé invitadonan di Na Cas ku Edjean despues di e polítikonan. Segun mi e tabata e di dos invitado despues di e e foro politico ku nos a hasi den Kas di Kultura. I mi ta hopi kontento ku ku Carlos ta un di nan ku ta konsiderá e e plataforma aki importante i ku kada biaha ku e tin un proyekto e ta manda mensahe. I nos ta purba hasi nos bèst pa por hasi promoshon ku e proyekto aki pa asina mas hóben por partisipá pero pero Pa mas adulto tambe por mira e beneficionan den inverti den iniciativanan manera loke cu Carlos Beslip ta haci. Iniciativanan cu ta yuda na desaroyo intelectual di e ser humano pero tambe desaroyo di habilidadnan di e creativonan y artistanan cu ta participa den su den su campnan. Y mi kier para keto un rato na saluda Dos persona ku tabata tei den e programa, pero ku tur programa ta ta tune in. A poko dia ei nan a pasa e programa aki ku nos a hasi segun mi dos luna pasá ku e poeta aki. I el a pone riba Facebook, el a saka potrèt di dje. Dus na Ariana Koolman, Lady Ari i tambe na Lady Ruth, na Ruthie Vrieswijk, ku semper ta pendiente di e programanan aki. Hopi danki na Ruthie pa e apoyo di semper, e amor di semper i tambe na Ariana Koolman ku semper ta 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 tune in i ta parti di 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 e komentarionan ku ta wòrdu duná. Mi sa ku esaki ta un di e programanan favorito di Ariana. I por sierto papiando di un otro persona ku semper ta tune in, semper ta duna su komentario, nos amiga Farita Leidens. I durante e programa ku mi a kombersá ku Farita, segun mi tabata na februari dje aña aki, mi no ta kòrda presis si ta e februari, Farita a invitá mi pa ta parti di un obra teatral ku el a skirbi, e ta produsiendo, e ta dirigiendo. Mi di kuné, ok, mi nunka a aktua, pero mi ta kere ta den e kaso di aktuashon. There's a first time for everything. Dus m'a acepta e reto, m'a acepta e challenge. Y di berdad m'a haya mi ta sali for di mi comfort zone. A pesar cu bo ta un artista y bo ta presenta riba e scenario, pero m'a echt sali for di mi comfort zone. Pero mi ta contento di forma parti di Amiganan pa Semper, cu por cierto ta bay tuma lugar dia 2 y 3 di september den Cas di Cultura. E obra teatral aki ta un obra fenomenal. Mi tin cu bisa bo esaki, ami mes cu ta wak e cinco protagonistanan aki actua ta hari bay gol. Ora cu mi ta wak nan den nan training nan ta gewoon fantastico. Y claro, pa mi ta un honor di por ta parti di e obra aki. Mi no ta bay bisa bo precies ta Kiko mi, kiko e, e, e personahe ku ami ta aktua kuné ta bai hasi den e obra, pasobra si no mi ta, mi ta laga tur sorpresa bai. Pero mi tin ku bisa bo si ku den e obra aki bo ta bai wak mi totalmente ku un otro perspektiva. Mi ta spera bo no odia mi demasiado na final. Esei a duna bo un, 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 un tipo di hint kaba kiko ta bai pasa. Pero di bèrdat e obra teatral aki ta kargá ku humor, esei ta lo prinsipal. E ta diesocho aña pa ariba, por sierto. Pero tambe tin momentonan nostálgiko, momentonan ku bo ta bira emoshonal, momentonan ku bo por rabia masha hopi mes. Pero un un obra ku mi ta konsehá bo pa bo ta parti di dje dia 2 i 3 di sèptèmber den Kas di Kultura. Bo por haya bo karchi na Plaza Bookshop, bo por haya bo karchi na Superfood Plaza, na Checkpoint Color y tambe na Cas di Cultura. 25 florin so pa entrada. Mañan, por cierto, nos tin un conferencia di prensa, 2 ora y mei, na Unoca, pa por duna mas detayes di e proyecto aki. Dus na Farita tambe, danki pa pa ta semper pendiente di programa y y danki pa invita mi pa ta parti di Amiganan pa Semper. Djaranson awo nos ta bay conversa cu e actrisnan y actornan y Farita tambe cu ta produciendo e e obra teatral aki Amiganan pa Semper. Dia 20 di juli cu a pasa nos tabata di bishita na un otro cas na Aruba. E dia aki tabata probablemente un di e programanan cu mas a impacta ami. A pesar cu mi a haci hopi investigacion prome cu e programa aki, mane mi ta haci cu mayoria di mi shownan, mi ta busca pa sa hopi mas di e persona cu mi ta bay combersa cune. Vooral si e ta un persona cu hopi mas edad cu mi, mi kier sa kico tur el a logra pasobra mi ta kere ta importante pa nos comparti e e e logronan, e hazañanan, e esfuersonan di e personanan aki. Anto dia 20 di juli nos tabata na cas di señor Michael Kuiperi. Michael Kuiperi ta un di e pioneronan di e turismo di Aruba. E tabata letterlijk na comienso, na e cruzada den decada 50 cu Aruba tabata pensando ki direccion nos ta bay tuma ora cu Lago a cuminsa lay off masha hopi trahador. E tabata parti di e grupo ei ku a disidí ku e direkshon ku nos ta bai tuma ta desaroyo di turismo riba e isla. Anto e mener aki tabata kere hopi firmemente i ainda ta kere den dje ku desaroyo turístiko tin ku bai man den man ku desaroyo kultural. Pasobra desde dékada 50 kaba e tabata konvensí ku Aruba mester bira un sentro kultural den Karibe, ku karnaval tin ku wòrdu organisá i presentá despues di 5 di aprel, dus durante loke nos ta yama low season. E tabata pensa ku tin ku eliminá low i high season i just krea un solo season ku kontinuamente tin turista riba Aruba, pero pa atraé tambe e hendenan ku ta interesá di biaha i eksperensiá no solamente klima, pero tambe eksperensiá e lokal i eksperensiá e identidat, e storia, historia i kultura di di e e lokalidat ku e ta bishitá, ku den e kaso aki ta Aruba. I di bèrdat nos a haya hopi bon reakshon, hopi reakshonnan positivo di di e entrevista aki. Michael a keda sumamente kontento. I hopi hende ku no tabata sa muchu di dje a haya sa mas i hóbennan ku tabata manda mi mensahe pa puntra mi mas di e manera aki, kual mi a haya hopi interesante, pasobra ta nice pa bo skucha di vishon ku e personanan aki tabata tin ya den dékada 50 di siglo pasá, na komienso di desaroyo di un industria ku awe ta e industria di mas grandi riba nos isla. E tabata un tremendo kombersashon. El a, e tabata asina eksitoso ku televidentenan a pidi pa Kanal 23 ripití e programa aki pa nan por wak e full, pa nan por por wak e ku hopi atenshon. I nos ke gradisí Michael Kuiperi, tambe su famia, ku por a habri porta di su hogar i permití nos e dia ei na kas ku Edjean ta na kas di señor Michael Kuiperi. Ègt, mi a keda hopi impreshoná ku e kombersashon aki. Y di berdad, mi ta kere nos tin cu bay haci un, por lo menos un di dos, un di dos edicion cu Michael Kuiperi. P'esey tambe Fundacion Go Cultura, manera nos a bisa den e programa ey, a manda un carta di peticion aden pa Aruba Tourism Authority. Claro, riba nan discrecion y riba nan decision pa por inclui nomber di señor Kuiperi riba e monumento Aiko Hen dedica na e pioneronan di nos turismo, pa inclui e nomber di, entre otro, señor Michael Kuiperi. Nos a pone tambe, entre otro, e nomber di señor Rory Arends, cu ta parti tambe di e original Aruba Team. Y señor Kuiperi, cu tabata e prome director di Oficina di Turismo di Aruba. Nos ta kere cu e merece y cu personanan cu a significa asina hopi, cu a crea un industria entre nan, so no tabata su so manera mes ta bisa, pero un industria cu a provee trabou, cu a provee entrada, cu a provee adelanto pa asina hopi hende, pero e tabata tin su bista critico tambe, cual mi a haya hopi interesante. Y p'esey nos a entrega e carta aki pa asina por evalua y inclui nomber di señor Kuiperi riba e monumento aki. Mi ta kere esey ta un di e cosnan hopi importante cu nos ta para p'e, cu nos no ta djis papia, pero nos kier walk the talk. A pesar di hopi desafio, a pesar cu bo ta encontra hopi biaha mentalidadnan cu pa hopi tempo eigenlijk a stroba progreso, y mi no ta referi kinan na ata, pero mas den e programa, nos a bay papia un tiki mas djesey. Tocante mentalidad, actitud, etcetera. Nos a crea durante e programanan aki mas visibilidad pa topiconan cu hopi biaha den decadanan pasa hende no ta papia di nan. Personanan cu cualkier condicion, personanan cu kisas ta fisicamente limita. Por ehempel, nos a papia cu Alexander Geerman, un persona cu a pesar di ta ciego, no a laga esey stop e. Mi un programa cu a inspira masha hopi hende mes, cu a percura di bay dilanti y di logra su metanan, a pesar cu e tin un limitacion visual. Anto esaki nos a usa como ehempel pa por inspira, motiva y empodera otronan cu ta mirando. Nos ta corda tambe un programa cu nos a haci cu Miandra, cu tambe ta un programa cu a hala hopi atencion y Disculpa mi rato. Y ultimo, ultimo dos, tres semana nos ta tin Jeremiah Ruiz cu a bin papia di e salud mental y con importante esaki ta. E tabata hopi open di a conversa di e shete stemnan cu e ta scucha. Enton, nos ta esaki hopi interesante y importante pa papia di nan, pa por normalisa e hecho cu nos por conversa. Nos por conversa di diferente topico y cu ta ok pa nos conversa y e ta ok y necesario pa nos expresa nos mes. Des, m'a menciona awor, un luna mas o menos cu nos a keda den exterior, dus riba nos islanan ruman, ya cu Go Cultura a wordo invita pa ta parti di un proyecto, un conferencia na Kòrsou den luna di mei, organisa pa Cinex, cu ta e organisacion di gobierno cu ta promove importacion y exportacion, inversion, etcetera riba e isla. Anto nos a wòrdu invita pa ami por ta e speaker den un conferencia cu a pone enfoke riba e importancia di exporta cultura. Anto poco nos tabata sa cu e biahe aki cu tabata eigenlijk dedica na e conferencia aki a expande y bira un biahe cu nos a conoce asina hopi organisacion, asina hopi persona cu tambe ta dedica cu cuerpo y alma na desaroyo cultural, cu na su turno lo tin desaroyo social y desaroyo economico riba ambos isla. Nos a bin mira cu e desafionan cu nos ta, e retonan cu nos ta encontra riba Aruba ta hopi similar cu desafionan cu artistanan ta encontra na Kòrsou, tambe na Boneiro. Y durante e trip aki, e biahe aki, nos a haci algun programa en bibo for di Kòrsou, tambe for di Boneiro, y nos a conversa cu hendenan hopi interesante, manera Edward Suarez, cu ta propietario di Terra Boutique Hotel, cu awor aki den un luna ta bay celebra e apertura di Cura Hulanda Hotel, Cura Botanica Hulanda, cu a keda encanta cu e trabou cu Go Cultura ta haci. Nos a conversa cu mas persona na Boneiro y di berdad ta tabata un tremendo experiencia di por a absorbe. observa y mira con cultura ta biba riba Corsou, mira con cultura ta biba riba Boneiro, mira con importante historia ta riba e islanan aki. Y cu tin cosnan cu nos por siña, nos por siña di nan con pa. Epa, un comentario aki na ATA tin un cuadro pinta door di Gustav Noel di tur nos directornan di ATA. Interesante. Danki, Miriam. Saludo, por cierto. Mi sa cu mi tin un contesta pendiente pa Miriam. Danki pa e informacion y nan segun mi bera mi wak un potret cu e cara di e directornan di Toeristenbureau y berdad segun mi na e potret bo ta wak Mirna Jansen, Michael Kuiperi y varios otro persona cu a ocupa e puesto aki. Y asina nos por sigui conversa di varios di e programanan cu nos a haci. Por cierto, prome cu segun mi e programa cu nos a haci cu Juffrouw Maduro, Kayla Maduro. Nos a cuminsa e programa felicitando e grupo cu a representa Aruba den America's Got Talent, RCC Aruba. A pesar di bo sa cu m'a encanta nan presentacion, mi conoce nan, I mean, nan tabata parti di e apertura di nos prome restaurant, way back in history. Y mi sa con grandi y con dificil e ta na Aruba, con grandi e struggle ta. Banda di esei mi tabata pensa, bo sa, niun no a nase akinan, nan por a skohe pa bai representá un otro pais, nan pais kaminda nan a nase, por ehèmpel, sea Cuba, Colombia, etcetera. Pero nan tur a skohe pa bai representá Aruba. Anto mi a enkantá esei masha hopi mes, ku nan tabata kana ku e bandera di Aruba, bo ta wak e logo di Aruba riba e senario, miyones, miyones di hende tabata wak e kos aki. Dus e ta un promoshon impagabel. Y esaki a sirbi, nos no ta wak mas leu hopi biaha, como un inspiracion pa e hobennan cu ta creativo aki na Aruba, pa e hobennan cu tin talento aki na Aruba, cu pa bo logra den bida e ta posibel. Bo ta bay encontra reto, e ta parti di bida. Pero e actitud di e grupo aki, por ehempel, ta mustra con bo ta surpasa reto y yega excelencia y asina logra cosnan importante den bida. Ok. Berdad, sí. Mi tabata, mi tabata pidi tambe y varios di e personanan tabata pone comentario, kende bos ke mira den e proximo shownan. Mi ta sigui pidi bo, manda mi mensahe, kende nan bo ta kere cu tin cu wordo invita durante Na Cas cu Edjean. E por ta un persona conoci, e por ta un persona desconoci, no ta importante. Basta cu segun bo e storia di e persona aki ta un storia cu por inspira otro persona, ta un storia cu ta importante pa haya spotlight. Kisas e persona mes no kier spotlight, pero hopi bia e storianan aki ta duna nos e gana, e speransa, e aliento pa por sigui bay dilanti den bida. Anto esey ta loke hopi interesa mi ta den dje, storianan relevante, importante pa nos combersa ariba nan. Nos ke gradici tambe durante e ultimo shen programanan aki tur esnan cu kisas no a aparece dilanti camera pero cu ta approach nos pa cualkier tipo di ayudo, sea ta approach ami como artista pero approach tambe Fundacion Go Cultura. Ta cu hopi mucho gusto, obvio nos ta haci esaki, asisti otro artistanan pa por desaroya nan proyectonan, pa nan por ta mas exitoso den nan proyectonan. Mi ta bisando basta rato cu e situacion no ta facil y ta djesey mes mi ke bay conversa awe. Prome ku nos bai kombersá djesei, mi ke felisitá un amigo di nos ku tin ya un aña kaba den den proyektonan ku Go Cultura ta hasi òf ku ami ta hasi komo artista, ku ta Kyle Winklaar, ku awe mi a haya un great notisia ku el a haya un aprobashon pa un proyekto hopi speshal ku mi ta kere nos a bai invit'é pa bin konta nos un tiki mas di e proyekto aki. I ta great pa wak ku dunando e idea, e dunando nos idea, brainstorming, Nos ta logra, nos ta wak nan logra proyectonan hopi interesante y hopi importante. Ma papia di algun logro, algun persona cu a bin cerca mi, mi ta papiando mucho hopi, no ta nada, si bo pa bo ta interesante esaki, ti kere esaki ta bay bira e parti mas interesante di e programa, mi stem ta birando un tiki hees. Desafionan encontra, banda di nos propio desafionan como organisacion, mi propio desafionan como artista. Tin un liña cora cu a core den hopi di e conversacionnan cu nos a hiba durante e shen edicionnan aki di Na Cas cu Edjean. Vooral. Ku artistanan, vooral ku kreativonan lokal, ku ta parti di e grupo ku ainda ta kere pa sigui pusha, pa sigui kere, pa sigui krea. Sin embargo, den e proseso aki, ta kosnan hopi similar bo ta wak ku nan tur ta enkontrá. No solamente nos ku ta, i awor mi ta bai papia di e sektornan kultural i kreativo, un djis mi ta bai papia un tiki di e industrianan kultural i kreativo. Hopi ta e kosnan similar ku nos ta enkontrá. I den e kombersashonnan ku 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 nos tabata tin, bo ta skucha e desafionan. I un kos ku abo no ta mira ta ku despues di hopi di e programanan aki nos ta keda kombersá un, dos, tres ora largu pa wak kon nos por trese solushon pa e situashon. Básikamente, poko dia ei ami a post riba Facebook ku e ta sinti ku nos ta bibando den un entorno, i mi a usa palabranan ku por ta ta pone hende pensa dikon bo ta usa e palabranan ei, e ta sinti hopi hostil, e ta sinti hopi Ma usa desafiante hopi bia kaba den e programa, pero ta sinti hostil i demotivante pa komo artista bo purba ta eksitoso i na e mes momento purba inspirá otro, motivá otro, traha riba bienestar mental, salud mental di e hendenan ku bo ta impaktá. Anto esaki ta algu ku hopi artista sea a kansa di papia di dje, A bai for di Aruba, bai buska un mihó porvenir den eksterior òf ta sigui pusha i ta sigui purba i ta sigui kere. Nos tin basta tempu bisando kaba si komo Go Cultura i ami tambe komo artista ku nos no por sigui papia so for di e feeling ku nos sa di dje, e gut feeling ei ku arte ta importante pa desaroyo di ser humano. Ku kultura, ku ta tur kos, por sierto. Ora ku nos menshoná kultura na Aruba nos tin e tradishon di pensa riba dande, deragai, himno di bandera, dia di betico, kahi òrgel, wiri, noshonan. Esei ta un parti hopi, hopi, hopi chikito di loke ta kultura arubano, por ehèmpel, òf kultura di un sosiedat, kultura di un komunidat. Sin kultura no ta eksistí un komunidat, un sosiedat. Sí, bayendo bek na e gut feeling ei, dus nos ta papia hopi di e importancia di dje pa cu e impacto riba e ser humano, yuda e ser humano traha brug entre e cu otro persona, siña e persona aki mas empatia pa cu otro. Esei ta e impacto cu arte tin riba e ser humano. Y asina tin un lista largo di cosnan cu a wordo prueba Dikon arte ta importante, dikon kultura ta importante i dikon e ta importante pa desaroyá e abilidat kreativo di nos hendenan. Mind you, ora mi bisa abilidat kreativo no bai kore pensa riba kreatividat artístiko. No, e abilidat di por pensa di un otro forma, di un forma nobo, inovashon, pa solushonnan, otro perspektivanan pa wak algu, otro maneranan di krea, di traha i i i di eksponé etsetera. Bo bo por tin kreatividat akadémiko, kreatividat sientífiko i asina mi por keda menshoná. Nos tur den nos bida di un manera òf otro ta hasi uso di nos kreatividat pa por krea algu, pa por solushoná algu, pa por logra algu, oke. Dus hasi un distinshon. Anto den e post ku mi a pone riba Facebook eigentlik ta un sintimentu ku mi tambe tin ku Di bèrdat e ta sinti hopi desmotivante, demotivante, komo artista riba e isla aki. Kisas ami mes no ta demostr'é hopi biaha den den klaro, mi konsiertonan no, pasobra mi ta hasiendo loke mi ta stima. Pero ta tin un kombersashon hopi interesante na Kòrsou di un bon amigo ku a bisa mi, pero Edjean, bo a nase pa kanta, bo no ta un antropólogo, bo no ta un sosiólogo. I ku el a topa, e persona aki a topa hopi hende ku a bisa ku e kier yuda drecha e situashon di e otro artistanan y cu na caminda nan ta frustra y cu hopi bia artistanan ki ta trek hende bin abou cu nan pasobra nan no kier mira otronan logra. Mi ta sinti diferente, pero mi ta papia pa mi. Si e situacion aki no wordo drecha, ami tampoco lo no por ta aki un par di aña sinti cu nos a mehora. E situacion no tin cu drecha solamente pa mi, pero e tin cu drecha pa nos tur. Pero tin Kambionan di mentalidat i aktitut ku tin ku bai sosodé den nos mesun sektor kultural i kreativo, pero tambe aktitut, konsiensia di komunidat pa ku esnan ku ta krea, e artista, e kreativo. I esaki ta un kombersashon ku por bai oras i oras largu ku artistanan, etsetera. Pero dikon mi ta bai bèk na bisa ku e ta hopi hostil i demotivante e ekosistema ku bo ta parti di dje? Bo ta sinti hopi biaha ku no ta konsiente di e balor di kultura, di kreatividat, ku e ta djis algu leuk i ku e no tin impakto riba desaroyo kultural, desaroyo sosial i desaroyo ekonómiko di un pais. I hopi biaha nos no ta wòrdu mirá komo sektornan ku tin impakto riba esaki, siendo ku ta nèt e sektornan aki den otro paisnan, na Aruba nos no por prohibé ainda, pero tin un manera pa hasié, den otro paisnan por a wòrdu prohibá ku e no tin solamente desaroyo òf potensial òf impakto riba ekonomia, pero obvio riba e formashon di e ser humano, riba otro industrianan, riba biba bèk siudatnan ku ta bandoná, riba krea mas ingreso i trabou pa personanan den komunidat. Anto den e paisnan aki ku nan por papia i mustra kon e impakto ta, nan a investigá, nan a kolektá data, nan a kolektá informashon i tin formanan ku bo por kolektá data pa sa kuantu hende ta parti di e sektornan aki, kiko ta e impakto di e sektornan aki riba e entrada di di pais, kiko ta e impakto pa desaroyo sosial i ami ta gusta yam'é transformashon sosial, kiko ta e impakto riba desaroyo kultural. Anto e palabra spesífiko ku e e paisnan aki ta yama e investigashon aki ta mapping, pero promé ku nos bai einan. Pa vários tempu bo a skuchá mi ta papia di e industrianan kultural i kreativo. Básikamente e industrianan aki ta un kolektivo, un kolektivo di aktividatnan ku ku e aktividatnan aki nan Mos ta just full deskonsentrá mi aki. E nan aktividatnan ta sali for di e rekurso Kreatividat, ku ta un rekurso ku no ta kaba. E ta un rekurso ku kada biaha mas bo usa, mas bo tin. P'esei ta industrianan sumamente sostenibel. Pero ku e kreashonnan aki ta wòrdu monetisá. Pues, ku sea e produkto òf e servisio, e kreashon, esun ku ta hasié por krea ingreso dor di esaki. I una bes ku bo formalisá i desaroyá e sektornan aki den un industria òf industrianan, bo por tin informashon erenan kon bo ta krea strategia, kon bo ta hasi e ekosistema hopi mas fértil pa e personanan aki por yama nan mes emprendedornan, entrepreneurnan, empresarionan kreativo. Mi sa ku tin artista ku ta odia e palabranan aki. No, mi ta bon den mi arte, mi ke djis sigui focus riba mi arte, pero mi ke sa kon bo ta bai biba. I parti di e proseso aki ta tambe ku e artista no ta bai keda solamente bon den desaroyá su abilidatnan artístiko, pero tambe ku e ta bai atkerí e konosementu, e hèrmèntnan nesesario pa e mes sigui desaroyá. Mi ta usa ami mes komo ehèmpel. Komo artista na Aruba, i mi a bisa esaki vários biaha, e ta un bendishon i un palabra fuerte, e ta un maldishon, pasobra aki bo no tin organisashonnan ku ta hèndel ku sierto aspekto di bo karera, un otro organisashon ku ta hèndel ku sierto aspekto. Abo mes hopi biaha tin ku step up i siña kon pa buska fondo, financiamento, kon pa expande bo conocemento, kon pa colabora, coopera y crea alianza cu organisacionnan profesional cu bo por crece como creativo, con pa yega mas lihe y mas efectivo na e consumidor, etcetera, etcetera, etcetera. Dus, di un manera of otro bo ta wordo forsa pa bira mihó i pa bo atkerí otro tipo di di skills i konosementu i bèrdat tin biaha bo ta sinti ku bo abilidat artístiko ta wòrdu poni un banda. Pero si akaso e situashon por ta mas mihó pa nos riba e isla, kere mi ku nos por krea hopi mas i nos por sinti ku nos ta den un ekosistema mas fértil, ku nos ta den un entorno mas fértil pa nos por sigui krea i inspirá, motivá nos hendenan. Si bo ta mirando y si bo ta haya e topico aki hopi interesante, bo por conversa un rato cu mi si bo kier. Si bo tin e durf y e curashi ey, manda un mensahe pa 567 2297 pa nan por manda bo un link pa asina bo por comunica cu mi pa nos pa nos por conversa. Ok, mi ta wak cu tin mas Comentarionan cu a drenta. Uh, mi wak. Ok, sí. Comentarionan cu berdad ma yega di, di, di wak riba social media, por ehempel. Um, temporada cu COVID, dus pandemia cuminsa na Aruba. Mi tabata wak hopi komentario di personanan ku no nesesariamente ta konsiente di e balor di kultura, di kreatividat, e potensial, e impakto di esaki. Ku tabata bisa e artistanan pa bai hasi algo serio, bai buska un trabou serio pa hasi. Stop di hasi wega, etcetera. Anto e kos a duel mi pa wak, pero klaro, den tur sosiedat bo tin hende ignorante ku no sa, bo sa. Mi ta usa e palabra pa insultá, by the way, ta gewoon nan ta ignorá e echo ku tin otro maneranan di wak i hasi kosnan. Pero e hendenan ki ta indiferente tambe, pasobra den un sosiedat bo no por tin solamente un abogado, un dòkter, un ingeniero, bo mester di artistanan tambe. Awor, den kaso di Go Cultura, pa e ultimo añanan nos a purba konsientisá tambe di e importansia di esaki, pero tambe lesando hopi literatura, hasiendo programanan pa konsientisá di esaki, pero tambe pa tuma akshon. Pa tuma akshon pa trese kambio pa e situashon riba e isla. Bo ta mira ku otro paisnan a prohibé ku e ta posibel. Bo ta mira den otro paisnan den kual siudatnan tabata gewoon siudatnan morto, bandoná, kon e industrianan kultural i kreativo ta esnan ku a trese bida bèk dor di wak, habri galerianan, co-working spaces, incubators, restaurantnan, kafenan, espasionan kaminda por presentá obranan, espasionan kaminda por bende obranan. No laga nos bai muchu leu, laga nos bai wak na Kòrsou. Pieter Maai otro banda, ku ta e formulanan ku ta funshonando na Kòrsou, shen i piko kilometer leu. Anto e pregunta ta surgi, dikon den Oranjestad por ehèmpel esei no ta posibel? Dikon den San Nicolas ainda no por ta posibel? Bo ta mirando moveshon si den San Nicolas, moveshon di artistanan pintando murals etcetera. Pero tin di haber ku mi a skucha tambe ku doñonan di edifisionan ku mester ta mas habrí pa kombertí nan lugánan den den living quarters, den lugánan pa biba, pa trese hende bèk den sentronan di siudat, pero tambe pa por tin aktividat den sentro di siudat. Sorry, mi tin ku tuma tempu pa lesa esaki. Edukashon, ku hopi di guest a bisa ku ta, si, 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 bèrdat. Esei tambe ta algo ku a resaltá masha hopi mes den e programanan ku e guestnan tabata menshoná ku nos sistema di edukashon ta hopi antikuá. Mi no a papia nunka ku departamento di enseñansa, anto ta algo ku di bèrdat mi ta desea di sa, pero si edukadornan ku a bishitá mi den vários di nan den e programa ta papia ku nos sistema di enseñansa ta hopi antikuá, no ta preparando nos hóbennan pa e di kuatro revolushon industrial, no ta preparando nos hóbennan pa e ekonomia di siglo 21. Anto rei bo ta pensa ku tin algu urgente pa wòrdu hasí riba formashon di nos hendenan. I na Kòrsou esaki tabata un kombersashon hopi interesante ku nos tabata tin ku varios persona ku tabata papia di kon nos ta yuda forma e mentalidat, mentalidat, e aktitut, e konsiensia di ta mas entrepreneurial, di ta mas empresarial serka nos muchanan i nos hóbennan. Nos a mira si den pasado varios inisiativa ku a wòrdu tumá pa por duna sierto skills, sierto tools, sierto hèrmèntnan na e muchanan aki pa den futuro nan por nan por emprendé, nan por ta empresarionan. Pero nos ta pensa ku ku falta mas i ku di bèrdat algo tin ku wòrdu hasí ku e sistema di edukashon riba nos riba nos isla. Mi no sa si tin tin mas komentario pasobra mensahenan mi ta wak ku ta drentando. No, mayoria di nan, danki by the way, pa pa e felicitacionnan. Sorry? Ok. Danki Graciela, Graciela Net, pa bien ku boso shen edishon, sabiendo kuanto tempo di investigashon i tur preparashon boso ta i a hinka den boso fundashon i e programa aki keda informa nos komunidat, inspira nos i sigui hasi bon trabou. Pero danki na bo tambe Graciela, danki pa tanto dedikashon na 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 yuda Fundashon Go Cultura ku tur e informashonnan ku tin den Arubiana, Caribiana. Nos ta hopi agradesido ku esaki, ku bo tin asina tanto gana, asina tanto empeño pa por yuda nos vooral durante nos investigashonnan pa ku e dokumentarionan ku nos ta trahando. Y atrobe invitacion na tur cu ta mirando, no? Si bo kier yama y conversa cu mi di e situacion aki di di cultura na Aruba, e situacion pa e artista, bo ta bon bini pa haci esey. Nos ta conversa un rato, djis manda un number, un number, un message via WhatsApp na 567 2297, bo ta bay haya e link. Tin dos hende cu a bisa mi cu eigenlijk nan ke conversa, pero for di aire, esey no ta idea awe, nos por conversa si. Pero si bo ke conversa cu mi via e live show aki, ta posibel pa bo duna mi bo perspectiva y duna mi bo idea con nos por soluciona e situacion. Anos tin un idea hopi cla con nos por aporta na e caminda pa soluciona of haci e situacion hopi mas fructifero, hopi mas fertil pa e artista y e creativo. Na Rafi, Elizabeth, falta, claro Rafi, ta, ta apenas nos a cuminsa pa entrevista nos creativonan, nos artistanan local y nan experiencianan. Pero ta apenas nos a cuminsa, ta apenas, apenas edicion, edicion. Y, y nos, cu nos tin mas, sowieso, si nos tin mas energia, mas gana, nos lo sigui. Pero bij deze mi ke gradici, prome cu mi sigui cu e topico aki, e team cu ta tras di camera, e team di Go Cultura, specialmente na Arthur y na Ender, cu tin e pasenshi aki di tur djaluna y djaranson, di por crea, di por yuda, di por asisti esnan cu ta tras di camera, cu cu hopi biaha ta yuda haci e programa aki posibel. Comerciantenan cu durante e ultimo shen edicionnan a participa, sea ta durante full e temporada of pa un temporada specifico, pa un campaña specifico, danki pa kere den e potencial di e programa aki. Y nos ta sigui pa e proximo shen edicionnan cu hop topiconan hopi interesante, hopi varia. Na nos, na nos camera guys tambe nos ta, nos ta gradici. Pa por ta parti di na cas cu Edjean. Atrobe, awe nos ta conversando di e shen edicionnan, logronan, pero tambe desafionan cu nos ta encontra na caminda. Y mi por, mi por sigui papia di, di, di situacion of experiencia personal, no ta idea, pero mi ta kere ta importante pa nos no solamente papia di e con e situacion ta y con demotivante e por ta pa e artista, pa e creativo na Aruba, con desafiante e por sinti cu hopi biaha bo kier gewoon rindi, bo kier give up. Mi ta pensa riba esnan cu por ehempel ta, ta den e, e E kioskonan den Welcome Plaza, por ehempel, artistanan, por ehempel, ku ta, ku ta den algun di e kioskonan aki, ku ta sinti ku nan ke gewoon give up. Anto, bèrdat bo por papia ku nan i bisa nan no give up, pero si e situashon no mehorá, si no tin legislashon modernisá, si no tin insentivonan in place, si no tin gewoon un konsiensia i aktitut pa ku e importansia di e industrianan aki, Cos lo no mehora. Ora mi papia di industrianan by the way atrobe ta un colectivo di di actividadnan cu tin creatividad como recurso, por ehempel publishing, performing arts, dus cantante, musico, actornan, tur esnan cu ta den e e entertainment industry, den movie industry, de cinematografia por ehempel, arts and crafts, e ta un lista larguisimo, software, coding, cu ta parti di di e industrianan creativo of e industrianan cultural y creativo. Anto nos ma ma papia di un di un di e solucionnan cu ta awor e menciona e palabra mapping. Anto esey ta un di e proyectonan of e proyecto principal cu Go Cultura ta bezig cune. Un proyecto independiente. Ora mi bisa independiente ta un proyecto cu cu Fundacion Go Cultura hunto cu algun otro actornan importante y e intencion ta pa ora cu esaki cuminsa hunto cu henter e sector por bay participa pa nos colecta data y informacion. Si nos no colecta data, nos no sa ta ki strategia tin cu wordo traha. Nos por traha strategianan y pensa cu esaki ta miho, pero si bo no sa kico ta come y bebe den den e industrianan aki, si bo no sa kico ta e desafionan, si bo no sa kico ta e potencialnan, si bo no sa cua ta e sectornan cu ta overperforming of underperforming, bo no por bay traha strategianan cu tin impacto manera cu eigenlijk nos ta desea di wak. Dus e intencion ta pa manera cu Colombia a hacié, pa manera cu Barbados a hacié, Manera ku Jamaica ta hasiendo e awor aki i sentenares di pais rònt di mundu a hasié kaba pa kolektá data i informashon pa por tin e informashon konkreto pa asina bo por tin un idea ta ki direkshon bo tin ku kana pa asina bai diversifiká ekonomia, pa asina bai introdusí leinan nobo, modernisá leinan eksistente, krea strategianan i yuda e kreativo i artista surpasá e retonan prinsipal ku e ta enkontrá, finansiamentu pa su proyektonan, konosementu kon pa kon pa hasi su proyektonan mas mas eksitoso, kon pa krea un business model ku por ta eksitoso pa su proyektonan, kon pa krea aliansa ku organisashonnan profeshonal, por ehèmpel, i kon pa bai traha, por ehèmpel, ku coworking spaces, organisashonnan asina, i kon tambe pa yega na e konsumidó di e produkto òf e servisio di un manera mas efektivo. E proyekto aki nos a aserká vários persona kaba, vários instansia, kombersando ku nan. Entre otro, bo por a wak den prensa, nos a kombersá ku Staatssecretaris Van Huffelen pa splik'é ku ya, Hulanda ta deseá pa Aruba diversifiká ekonomia. Esaki ta un propuesta, esaki ta un forma ku por diversifiká ekonomia, no ta un kos ku nos ta inventando, ta un kos ku a wòrdu pruebá kaba riba asina hopi pais. Pues ke hubo? Ku Hulanda por asistí a Go Cultura den esaki tambe. I tabata un kombersashon hopi fruktífero, hopi positivo. Si tur kos ta bon, na final di e luna aki nos ta anunsiá tur e detayenan den un tremendo forma. I ora mi bai bèk na e palabra independiente ta ku e último 20 añanan ta hopi investigashon a wòrdu hasí, pero inisiativanan di gobernashon, inisiativanan di gobièrnunan di Aruba. Pero ya, investigashonnan eigenlijk no tabata focus riba e potensial ekonómiko i e potensial pa desaroyo sosial, si por formalisá i desaroyá industrianan kultural i kreativo, pero sí riba e importansia di edukashon kultural, e importansia di folklor, e importansia di kultura, por ehèmpel den turismo. Pero kiko ta pasa ora ku gobernashon kambia? Bo, mi ta kere bo mes por duna mi e kontesta einan. Mi ta kòrda e proyekto Aruba 2025, mi ta kòrda otro investigashonnan, mi ta kòrda Kumbre di Kultura, rapòrtnan ku a wòrdu produsí. Pero kiko ta pasa ora ku gobièrnunan ta kambia? Nos tin e mal kustumber ku no tin kontinuashon di proyektonan ku ta importante pa desaroyo. Nos tin ègt un mal kustumber den esei. Anto, ken ta eigenlijk esun ku ta ku ta paga pa esaki? Pais Aruba. Plaka di belasting, right? I ken ta esun ku uiteindelijk, si e proyektonan aki no sigui wòrdu realisá, ta sali de dupe? Ta nos, ta e sektor, den e kaso aki, sektor kultural i kreativo. Pues hasiendo un proyekto independiente, bo sa herinan ku bo tin un grupo grandi di hende ku ta bai karga e proyekto aki, ku ta bai pusha pa ora ku e investigashon aki ta kla i ku nos tin tur e informashon, e grupo aki lo sigui pusha pa kosnan sosodé, pa manehonan wòrdu implementá manera mester ta. Atrobe mi ta menshoná leinan, pa leinan wòrdu modernisá òf introdusí, pa por tin insentivonan fiskal, por ehèmpel, pa esnan ku ta bezig den e industrianan aki i asina tin hopi mas. Si bo ke sa mas, djis manda mi un mensahe, mi ta kuminsá proveé literatura pa bo lesa. Pasobra e ta hopi interesante, e tin potensial masha grandi mes. I un ehèmpel mi ta bai usa, nos a ever investigá ki potensial ekonómiko karnaval tin? Kiko ta su impakto riba ekonomia di e isla? Nos no sa. Sin embargo, e ta un festival kultural ku nos tur ta gosa di dje, ku ta atraé turista. Bon, aunke ta den high season i e isla ta yen di turista kaba si. Pero nunka nos a ègt midi manera mester ta ki impakto esaki tin riba ekonomia. Dus esaki ta un kreashon di e industrianan kreativo, por sierto, karnaval. Nos por sigui kombersá basta rato over di esaki, pero atrobe si bo kier sa mas, manda ami un mensahe. Mi ta hayando hopi message by the way, mi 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 no ta bai haya chèns di bai lesa tur, pero den un di nan mi ta wak e palabra turismo i mi ta kere e industrianan aki tin e kapasidat i e potensial di even diversifiká nos turismo riba e isla. E turista ku ta bin, mi no sa kuantu dje turistanan aki ta ègt bin pa un eksperensia kultural, pero segun mi loke nos ta brindando na nan por ta even mas. I dor di bisa esei, esei ke men mi ke abo pensa riba potensial. Tin potensial. E tera ta fértil pa pafó, por ehèmpel, di área di Palm Beach, den kua segun mi bo no ta haya un un taste at all di ègt e kultura outéntiko di Aruba, ounke nos kultura ta diverso, multikultural. Pero pafó di e área aki tin sentronan di bario por aktivá nan mes. E tin lokalidatnan ku por ku por wòrdu bon usá pa no solamente eksponé loke ta di nos. Na e bishitante pero tambe na e lokal. Pasobra hopi di nos hendenan no ta konsiente di kiko presis ta nos identidat, ta kiko ta nos storia, kiko ta nos historia. I dor di enfoká riba ekspreshonnan artístiko, por ehèmpel, bo por konta nos storia di un manera gewoon perfekto na e lokal pero tambe na esun ku ta bishitá i bo ta krea mas oportunidat, bo ta krea mas ingreso i asina bo ta diversifiká bo turismo tambe i ku bo ta bai haya hopi mas hende ku ta bai bishitá e isla no solamente pa klima pero tambe pa un eksperiencia kultural i obvio pa disfrutá di nos di nos herensia natural tambe. Ok, hopi mensahe atrobe. Danki na tur hende ku ta mandando mensahe via WhatsApp. Ok, tin un otro um, ku mi ta wak akinan di un kulturista ku mi tin hopi apresio p'e, ku ta señor Stan Dabian. Arte, kultura i edukashon komo parti di formashon di e ser humano. Konsientisá kada famia komo núkleo i fundeshi di nos komunidat e importansia i balorashon di arte den nos desaroyo. Kultura komo fundamento di kere den su balornan, e importansia di ta den union, den un union komo un solo pueblo atraves di kultura, arte i su edukashon. Eduká bo mes riba loke ta lokura i kibra e tabú di di ku kultura i arte bo no ta logra nada. Ta bera. E bachelor den arte, músika, kanto, baile, arte visual tin mesun balor ku un bachelor den edukashon, siensia, bedrijfskunde i otro mas. Krea ordenansa ku lo trese entrada i partisipashon di un i tur. Hopi nesesario. Industria kreativo di reeduká kada ken pa por switch ku e kambio. Hende tin miedu di kambio. Nos no mester miedu di kambio, shonnan. Lesa. Bai riba internet, buska, buska dokumentonan, buska bukinan, lesa, wak kon otro paisnan ta krea desaroyo riba nan, riba nan pais dor di pone enfoke riba e balor di kultura. Enfoke riba e balor di kreatividat i desaroyá esaki den bo hendenan. Lesa. Mi tin un pdf hopi simpel ku mi por share ku bo pa bo lesa. E aktual presidente di Colombia, señor Ivan Duque, a skibi huntu ku Felipe Buitrago, ku por sierto nos a entrevistá aña pasá, Felipe i no e presidente tempu ei, un poki ku nan a yama La Economia Naranja, The Orange Economy, ku ta e ekonomia kreativo, e ekonomia impulsá dor di e industrianan, entre otro, e industrianan kultural i kreativo. Pakiko oraño? Pasobra hopi hopi sosiedat, hopi komunidat den historia di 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 humanidat a konsiderá oraño komo e koló di kultura, e koló di entretenimiento, e koló di alegria. Anto Inter-American Development Bank ku ta situá na Washington DC, lastimamente nos no por ta parti miembro di di e e banco aki, si si bo si bo no ta un pais soberano eigenlijk bo bo no por ta parti di dje y nan no ta considera nos como pais soberano, nan ta considera nos como gewoon Hulanda. Nan a publica e buki aki na 2013, anto den e buki aki di un manera hopi simpel e ta splica bo kiko ta creative industries of cultural and creative industries y dikon e ta importante y dikon e ta asina importante pa comunidadnan den Latinoamerica y Caribe Pone atenshon na e potensial di formalisá i desaroyá e industrianan aki. Dus si bo kier e pdf aki djis manda mi un mensahe, mi ta manda bo e. Mi tin e pdf ku ken ku pidi mi, mi ta mand'é. Pasobra e idea ta pa bo lesa i i atkerí konosementu. Nos no ta bai expect ku tur hende sa tur kos den un solo shot. Nos niun a nase ta kana. I e idea ta pa nos por impaktá abo i influensiá abo pa bo por ta parti di e revolushon Creativo y parti di, mi ta bis'é? Parti di e iniciativa pa gewoon disrupt. Disrupt e manera cu nos ta haciendo cosnan na Aruba. So it's not the best way. Nos a wak e. Nos ta bibando e. It's not the best way to do things. Um, ok, Shona, mi tin cu pasa un rato, un par di seconde pa e parti comercial. Uh, no bai niun caminda. Mi ta bai lesa algun di e comentarionan, algun di e mensahenan. Atrobe, si bo ke participa, Ku ku papiando live ku mi ta ok. Tin hende ku gewoon no ta durf. I un djis nos ta bek pa sigui kombersá i pa nos yega na klausura di e programa di awe. No bai un kaminda. Danki na e mensahenan. Awor mi haya chance di echt pasa door di basta di nan, no tur. Si, tin hende ku ke papia, pero nan, nan no tin, nan no tin e durf di bai live. No worry, just manda un mensahe pa 567-2297, ban kombersá si, si, si bo kier anto bai live. Bo ta haya un link, bo ta klik riba e link einan, anto bo no ta bai di biaha live, no. Nan ta, nan ta duna mi seña ku nos ta kla pa bai kombersá i ken ta e persona ku nos ta bai kombersá kuné. Anto eri nos lo bai, nos lo bai live ku bo, bo ta konta mi di, ya, bo, bo opinion, bo eksperensia, pero nos ta, nos ta papia di loke mi a kombersá ora aki. Pues e situashon desafiante, Ta kita bo motivacion eigenlijk, e, e, e situacion pa e artista local, e situacion pa e creativo local. Y cu bo ta sinti cu bo ta bibando den un entorno of un ecosistema cu hopi bes no ta balora. Aunke e ta, e ta agridulce, e ta bittersweet pasobra ora ami haci mi conciertonan cu mi wak salanan yen, bo ta mira cu si tin gruponan di hende cu ta aprecia loke bo ta haci. Pero mi ta kere tin biaha nos ta referí tambe na esnan ku ta tuma desishon, esnan ku ta traha maneho, esnan ku ta ku ta introdusí, krea, kambia lei. Papiando dje esei ta tin un mensahe i un komentario ku mi a haya ku te asta den parlamento ta skucha tipo di ekspreshonnan asina ku por ehèmpel, Bo sa si, ami a eksperensiá esaki aña aki eigenlijk den tratamento di presupuesto di pais Aruba, mi tabata mirando e live. Mi recorda un miembro di parlamento a referí na arte y cultura como cosnan leuk. Sí, e ta leuk. Pero mi a comprende duidelijk kiko tabata ke men. Shona, nos tin cuminsa wak e konan aki mas serio. Ku mas importancia y mas potencial y mi ta keda bis'é pa desaroyo cultural, desaroyo social y desaroyo economico di Aruba. Si nos ke papia di sostenibilidad, si nos ke papia di durabilidad, si nos ke papia di tur e cosnan ey, nos tin cu stop di focus solamente riba un solo industria y cuminsa habri nos mente y expande nos conocemento pa sa kico otro paisnan hopi cerca den nos region a haci pa crea mas bienestar pa nan hendenan, pa krea mas oportunidat pa nan hendenan i den e proseso aki e oportunidatnan pa esnan ku ta wòrdu kreá, esnan ei ku ta e artistanan i kreativonan ta sigui impaktá miles di persona, ta sigui krea oportunidat pa miles di persona, i ta sigui inspirá i forma konsiensia i aktitut di miles di persona. I un otro komentario di ku kuenta ku músikonan òf kantantenan tin ku hasi uso di nan tempu, nan arte, nan kreatividat pa wòrdu pagá ku pagonan simbóliko òf no wòrdu pagá mes, pero ku trahadornan den ofisina òf kualkier otro ofishi sí mester wòrdu pagá met volle pond òf op volle pond. Kon ta e mihó manera ku mi por deskribí esaki? E artista tambe tin ku biba, e artista tambe tin responsabilidatnan ku e tin ku kumpli kuné na fin di luna. I pa nos e situashon di bèrdat ta ta hopi desafiante. Mi sa ku pa hopi otro hende ku no ta artista tambe no kere ku nos no tin empatia, ku nos no ta sinti solidaridat i ku nos ta ignorante, nos no ta. Pero na final di luna, si durante gran parti di e luna ei mi a kana kanta por nada pasobra mi tin ku aportá na kultura di mi isla, kiko ta pasa si mi bai web bisa nan bo sa kiko? Mi a aportá na e kultura di mi isla. Mi no tin e sèn pa paga e luna aki, pero pero mi a aportá na e kultura di mi isla, mi a aportá na e desaroyo kultural, sosial di mi isla. Ku ki kara e empleado ta por keda wak mi? Sorry, et Lei pa un, lei pa tur. Nos ta kòrta bo awa, nos ta kòrta bo koriente. Pues e mentalidat tin ku kambia tambe ku e ta normal pa e artista kobra pa su trabou. E ta normal pa e artista duna balor na su trabou. E no ta djis yega, presentá òf krea. Hopi tempu di dedikashon, hopi añas di formashon, hopi añas di di training, di kurso, di lès, di di kontinuo pasobra Bo nunca ta stop di crece. Anto e ta sinti desmotivante hopi biaha cu, pero dicon bo ta cobra of dicon bo ta hacié por nada? Pasobra mi tin responsabilidad y mi mester keda forma mi talento tambe. Si bo kier haci uso di e servicio aki, you gotta pay for it, right? Dus esey tambe eigenlijk ta algo cu, cu, ya, mi sa cu, cu mentalidad di hende ta bay dura hopi tempo pa cambia, like generations, pero nos tin ku hasi algo. Di bèrdat nos tin ku hasi algo. Ora ku... Ah, sí. Bo ta caro. Sorry, mi no ta pa tur hende. It's not for everybody. Si mi haya expresion esei, mi ta bisa, ya, bo no por compara apel cu per ta un cos, pero si bo ta ca, si, ya, mi ta caro, ya, por ta ami no haci un bon trabou pa bo wak ki balor mi tin como artista, of den e caso aki otro artistanan. Pero tambe, ya, e producto, e servicio no ta pa tur hende, no ta tur hende por pag'é. Easy, very easy. Proyectonan pendiente, pasobra mi, mi no ke kere. Louis Vuitton ta caro. Ja, it's a brand, huh? Ok, pero proyectonan pendiente. Sobra atrobe mensahenan ta drenta. Shownan, no, no sinti miedo. Boso mag di papia ku mi live, nan no ke papia ku mi live, no. Proyectonan pendiente. Papiando di proyectonan pendiente, Banda di e mapping, si bo ke sa mas di e mapping aki, ku ta un proyekto hopi grandi, bo por manda mi mensahe pa nos splika bo. Si bo ke bo ta bishita nos, nos ta bishita bo, konta bo ta kiko ta e idea. Pero prome ku mi move on, e proyekto ta un proyekto inklusivo, ok? E no ta un proyekto ku ta bai ekskluí ningun hende di e sektor. Tur hende ku ta parti di e sektor ta bai wòrdu aserká pa partisipá, pa yuda nos kolektá e data, pa nan proveé informashon tambe. I tur esnan ku kier ta parti di Ami ta yama e revolucion creativo aki, boso ta mas cu bon bini, pasobra ta hunto nos tin cu wak den e direccion einan. Ta ok pa nos diferencia di opinion. Mi ta haya necesario tambe, pasobra asina ideanan nobo ta nace. Ta ok pa nos combersa, delibera y debati. No ta ok pa nos insulta otro. Y ban purba, purba disminui un tiki e Mil isla riba un isla. E koe no ta yudando nos bai dilanti. Mi sa ku tin hopi egos, mi sa ku tur hende tin nan mesun agendas, pero nos tin ku buska un manera pa tòg kolaborá mas ku otro, kooperá mas ku otro i purba wak den un direkshon pa logra algo. Si no nos ta djis bai keda papia ku kultura ta importante, ku mester hasi kiko, mester hasi koko i no, nos no nos no ta bai un kaminda. Pa por realisá tur e proyektonan aki, hopi biaha Go Cultura, Go Cultura por sierto no ta haya nos no a aserká gobièrnu pa supsidio, nos nos no ta risibí supsidio di gobièrnu. E proyekto di mapping, mi mester ta hopi duidelijk ku esei tampoko, nos no a aserká gobièrnu at all pa pa fondo. Sí nos a aserká gobièrnu pa ora ku tin ku habri porta di nan departamentonan, pa e departamentonan por proveé data i informashon pa nan por hasi esaki pa nos. Ta Go Cultura mes tin ku buska e fondonan pa kubri e gastonan di investigashon, tur e sessionnan ku tin ku bai hasi, e seshonnan di atkerí data i informashon for di e sektor, e seshonnan ku tin ku bai hasi bon uso di nan pa por Siña e sektor kiko ta industrianan kultural i kreativo i ekspandé nan konosementu, traha riba capacity building. Go Kultura tin ku bai traha riba marketing di e proyekto aki i nos no a lag'é djis na krea un dokumento ku na final tin informashon. No, nos no ta djis bai lag'é einan. Nos ke sigui pusha pa di bèrdat nos mira ku e informashon aki ta wòrdu usá di un manera fruktífero pa pa introdusí kosnan ku ta bai trese kambionan positivo pa ku e sektor i kambionan positivo pa ku pa ku Aruba. Bisando esei, ta varios proyecto nos tin ku continuamente hasi i esei tin mi mentalmente hopi biaha gewoon na punto di bisa ok, I need a vacation di seis luna. Pero continuamente bo tin ku pensa i ta creativo kon bo ta yega na fondo pa por sigui traha, pa por sigui kubri bo proyectonan. I un di nan, banda di e mapping, ta un proyecto ku nos a propone pa hasi ya algun aña kaba, pero mirando ku edat di tur hende ta subi, nos a bisa ku e proyekto aki spesífiko nos no por warda mas. Ma papia di dje, den algun programa mi a mi a menshoná di algun fundraising effortnan ku Go Cultura ta hasi, mi a haya algun krítika, kual ta great, it's okay pa haya krítika, pero e ta great ku e krítikanan aki ta kombertí nan mes den, ah, awor mi ta komprondé i awor mi ta support, awor mi ta apoyá. Pero e proyekto spesífiko aki ta dor ku nos ta sinti ku nos storia, nos historia, tin ku wòrdu mihó kontá. Nos historia tin ku wòrdu mihó dokumentá. Nos tin, mi ta kòrda awor atrobe riba Graciela, na Arubiana Caribiana, nos no tin sufisiente hende pa por digitalisá tur e informashon ku nan tin, por ehèmpel. Dus, Arubiana tin mester di boluntarionan ku por yuda nan digitalisá e informashonnan ku nan tin. Mi ta imaginá ku ekipo tambe nan tin mester. Pero Go Cultura tambe ta bezig ta digitalisá algun kolekshon di video, den e kaso aki di Maybelline Arends Cruz, di Jossy Brokke. E intencion ta pa loke nos digitalisa, comparti esaki tambe, manera Arubiana ta haci cu tur hende. E no ta, you don't own culture. Culture no ta just di un hende, ta di tur hende. Anto, e proyecto specifico aki ta, door cu aña aki, e composicion Aruba Dushi Tera ta cumpli 70 aña di existencia. Na aña 1952, e dos amigonan Padu Lampe y Rufo Wever a bini hunto pa purba crea un cancion cu por a desperta, manera Padu ta usa palabra, desperta e sentimento patriotico den e Arubiano. Sobre tempo ne, e Arubiano no tabata tin echt feeling di ta orguyoso, di ta bibando riba Aruba. E tempo nan e despues di Segunda Guerra Mundial ta cancion nan di verzet nan tabata siña na school. Sabi un storia cu Padu mes a conta, conta ami y Maybelline Arends Cruz tambe conta ami. Pues no tabata existi cancion nan echt cu ta desperta, manera Padu ta yam'e, e sentimento patriotico ei. Anto nan a crea y a nace Aruba Dushi Tera. 24 aña despues, e cancion aki ta bira himno oficial di Aruba. Tempo ta pais Aruba ainda, cu un di tres couplet, manera bo sa. Y danki na señor Hubert Leo Boy. Y por cierto, cu esaki tambe tin un storia hopi interesante cu Maybelline tambe conta. Con di berdad a yega na di tres couplet. Anto bo ta, e tin e papel cu bo ta letterlijk wak e handschrift di e personanan aki con Hubert a incorpora tur e ideanan pa crea un di tres couplet. Anto nos a haya importante pa conta e storianan cu bo no conoce di himno nacional Aruba Dushi Tera. Anto den e proceso di busca informacion aki, m'a bin encontra cu e hecho cu e areglista musical di e himno oficial di Pais Aruba, tempo ainda ta Pais Aruba ainda, aña 76, ta na bida ainda. Su nomber ta Aníbal Abreu, e ta un maestro, nan ta yama maestro Aníbal, e ta un musico. E tabata director musical di Venevisión. Ora bo scucha e himno di Venevisión, tararara, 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 ta un creacion di meneer aki. Y ta echt un di e grandinan di Venezuela. Pero actualmente ta na Tampa. E tin 94 aña di edad. Y ta mas cu dispuesto pa conta nos su experiencia y conta nos detayenan cu nos no sa ainda di e proceso di yega na e himno original einan cu Coro Vivant Chantant, dirigi door di Rufo Odor, a graba. Ocho persona a bay Caracas, Estudio del Este, pa graba e himno aki. Anto aki ta un perspectiva nobo. Anto idea ta pa bay Merca, pa bay haci entrevista aki y tambe pa bay pone enfoke riba e bandera di pais Aruba, cu a wordo diseña door di Sarah Bollinger, awe den feliz memoria. Y e intencion ta pa nos por haci un documentario riba esaki pa conta e historianan desconoci di e dos simbolonan importante aki. Anto, pa e motibo ey, manera bo sa, nos ta haciendo varios esfuerso pa recauda fondo y diasabra awo, Go Cultura tin un otro evento. Den caso aki ta pa amantenan di musica di aña 60 y 70. Y esaki lo tuma lugar den Cage Nightclub. 9 or di anochi nos ta cuminsa. Lo dura te cu 1 or di marduga. Esaki lo wordo presenta door di Back on Track Band di Ito Stamper. Y pa esnan cu ta amante di bon musica di aña 60 y 70, bo lo no djis disfruta di esaki, pero tambe bo lo aporta na e causa di recauda fondo pa nos por haci posibel e grabacion, e viahe pa e grabacion y toma di coleccion historico di bandera, pero tambe grabacion di entrevista cu señor Aníbal Abreu. Pues, si bo ta un amante di musica di aña 60 y 70, nos ta invita pa bay Cage Nightclub, diasabra, dia 6 di augustus, 9 or di anochi, 35 florin so pa entrada. Cage ta keda den King Plaza Mall, net banda di Taco Bell riba Sasaki. Comunica cu mi pa bo carchi, nos ta percura pa bo haya bo carchi of bo por paga na entrada pa asina bo disfruta di Back to the 60s and 70s. Otro proyectonan cu nos tin pendiente. Ok, unda nos a keda? Alright. Pregunta di mapping. Si nos por conta un tiki mas di mapping. Obvio, intencion ta pa, manera bisa, colecta data, colecta informacion, pa asina nos por yega na e informacion necesario pa nos por crea como pais. Estrategianan necesario, plannan pa corto y largo plazo con pa desaroya, y no solamente formalisa, pero desaroya e industrianan cultural y creativo. Y nos ta gradici tur esnan cu a sinta cu nos caba, e organisacionnan cu nos a acerca, claro, pa pidi nan participa y brinda nan apoyo financiero na esaki. Awor mi kier pa abo menciona mi cua ta e companianan cu bo ta haya cu ta necesario pa do mee den e investigacion aki. Pa bo tin un idea cu na final ora cu e industrianan aki wordo desaroya, impacto lo ta hopi mas grandi riba economia di e isla y e empresanan riba Aruba tambe ta bay beneficia grandemente di esaki, by the way. Pasobra ora nos tin un indicacion di cifras y data corecto cu e industria, ki impacto e industrianan aki tin. Dus manda nos un comentario of un mensahe, pone den live video. Cua ta e companianan cu bo ta kere cu nos tin cu acerca? Pasobra nos no a acerca tur compania local ainda, nos ta conversando gradualmente cu algun organisacion pa asina splica nan di e proyecto aki di mapping di e industrianan cultural y creativo, pero tambe splica nan di e potencial. Kico nos ta pensa usando ehempel di otro paisnan den region, mane Colombia, mane Mabisa, Barbados. Kico nos ta pensa cu lo ta e resultado di esaki? Y nos a splica e companianan aki tambe e beneficionan cu nan mes como compania lo bay sinti. Ya cu e creativonan, e artistanan cu ta parti di e industrianan aki, lo ta hopi mas empodera, nan tin mas conocemento, nan tin e toolsnan necesario pa nan por ta entrepreneurnan exitoso y sostenibel. Dus comenta, pone bo comment. Cua ta e companianan cu bo ta pensa cu nos tin cu bay acerca pa por do mee den e mapping aki y basicamente yuda crea un pilar economico nobo y reconoci pa pais Aruba? Un pilar economico cu ta bay trece no solamente bienestar economico, pero cu e industria aki ta bay sigui traha riba desaroyo cultural di e pais, cu ta sigui traha riba desaroyo y transformacion social di e pais. E industria aki, by the way, tin e potencial pa trece cambionan grandisimo den centronan di ciudad. Atrobe, si bo bay search creative cities rond di mundo, lesa e historianan. Con ciudadnan a gewoon wordo transforma door di personanan cu ta parti di industrianan cultural y creativo. Ami no tin e datanan, pero mi ta convenci cu ta e industrianan aki ta esnan cu ta bay transforma Oranjestad. Nos tin algun comerciante cu ta pensa esey caba, mi ta esey hopi refreshing, pero cu ta e industrianan aki ta esnan cu ta bay trece cambio den Oranjestad, por ehempel, y por yuda reviva San Nicolas tambe. Wow, tin ok, tin hopi comentario, ok. Di companianan, no, ainda no. Dus si bo ta mirando, just pone den comment. Cua ta e companianan cu bo ta pensa cu Go Cultura tin cu acerca? Disculpa mi. Pa participa den e proceso aki di mapping di Go Cultura Foundation hunto cu otro stakeholders nan hopi, hopi importante cu ta bay yuda nos colecta data, colecta informacion durante algun luna pa asina finalmente nos por dispone di informacion cuanto persona ta parti di e sectornan aki of e industrianan aki, kico ta nan aporte na economia, kico ta e potencial pa transformacion social riba e isla, con e sectornan aki ta aporta na desaroyo cultural, con nos por hisa e perfil di e industrianan aki aun mas, con nos por haci cu e sectornan cu ta underperforming por ta mas fructífero pa nan por ta mas exitoso. Cua ta e sectornan cu ta echt overperforming y cu tin hopi potencial pa exporta servicio y exporta producto? Ok, mi ta un screenshot aki na, no, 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 comentario. Embahada Hulandes den area cultural. Interesante. Well, nos a papia cu representacion di Hulanda na Aruba, of representacion di Hulanda na Oranjestad. Inicialmente nos a haya un contesta cu eigenlijk esaki ta algo cu no ta un koninkrijksaangelegenheid, pero cu nan toch lo kier a bay wak kico ta e posibilidadnan. Y nos a yega hopi leu di por conversa cu loke cu ta wordo yama Rijkscultuurfondsen na Hulanda. Asina nos ta bay duna mas informacion mas despues. So un comentario aki nan Jolly Holdings, nan tin. Pa añas op nan tin compania, het un compania Jolly Holdings. Oké. Bon, quizás aki mi por bay papia di un desafio ahorita me cu mi mes ta experiencia personalmente. Mi no sa cuanto artista ta mak mee esaki, by the way. Ora cu bo ta bezig cu un proyecto y cu bo no ke djis acerca Unoca so of Prins Bernhard Cultuurfonds so of representacion di Hulanda na Oranjestad cu tambe ta aporta na proyectonan cultural, social, etcetera. Pero bo ta acerca sector comercial tambe eigenlijk. Y ami personalmente no ta usa e palabra sponsorship. Un tempo mi tabata us'é, 15 aña pasá. Ma stop. Mi no ta, mi no, ami no ta gusta e palabra ei. Pasobra mi ta sinti ku mi ta bai pidi algo i i i ku mi ke djis pidi i i no. Ami krea un, ami no a krea no, pero pa mi proyektonan mi a krea e sistema ku mi ta bai ofresé bo e oportunidat i e plataforma pa abo eksponé bo bo produkto, bo servisio, bo kompania den nos proyekto. Bo ta aportando na e proyekto tambe i bo ta wak ki impakto e proyekto tin riba komunidat, kiko ta e output, por ehèmpel. Anto, un di e desafionan ku mi ta enkontrá, i mi sa ku tin tres òf kuatro artista ku mi ta papia ku nan regularmente ku tambe ta enkontr'é, ku bo ta hasi bo esfuerso di aserká hopi kompania, sentenares di kompania, i bo ta follow up. I ami ta bisa nan duidelijk, wak, ta oké pa bo pa bo bisa mi no, it's oké. Pero ta fantástiko tambe pa bo dumei, pa bo bisa mi sí. Pero ta importante pa bo komuniká. I e gran mayoria di emailnan ku mi ta manda, e follow upnan ku mi ta hasi, mi no ta haya kontesta. I mi ta imaginá ku ta hopi artista ta mak mei esaki. Anto, kisas, kisas, pasobra mi ta puntra e hendenan aki despues, kiko ta e motibu ku bo no ta, bo no ta kontestá, bo no ta korespondé? Pasobra segun ami, tur kompania ku ku por tin e means tambe tin di aportá di un manera of otro na desaroyo sosial di nan lugá, di e desaroyo kultural di e pais kaminda nan ta parti di dje. Pasobra si bo no keda nutri mente di hende, traha riba aktitut i konsiensia di hende, ta parti di, i no solamente ku fondo by the way, ku bo ku bo tempo, ku bo konosementu etcetera tambe. Si bo no ta parti di esaki, kiko bo ta bai spera di un komunidat aki dies, diesinko, binti, bintisinko aña? Anto esaki ta un desafio hopi grandi ku mi ta topa. Anto, ya, ku ku tur respet, ora mi a lesa Jolly Holding, a stop di message email Jolly Holding. Pasobra mi ta haya kontesta si, si, honor a la bèrdat, pero e kontesta ku mi ta haya ta ku e kompania ta gewoon invertí den, mi no mester a bisa gewoon, ta ta skohe pa invertí solamente den deporte, kual ta importante tambe, i deporte tambe ta parti di kultura by the way. Ha? Sí. Deporte tambe ta parti di kultura. Kon un pais, e e habitantenan di e pais ta ta praktiká deporte, kon nan ta move, kon nan ta keda saludabel, etsetera. Anto, aki, na e kontestanan aki hopi bia mi ta ta haña indikashon ku oke, nos tin trabou di hasi pa konsientisá di kon kultura ta importante. E ta pone mi pensa riba un email ku mi a haya dos siman pasá, ku nos ta aportá solamente na proyektonan ku ta papia di sostenibilidat, ku ta redusí pobresa i ku ta focus riba hóben, por ehèmpel, i no kultura. And I was like, ablief? Danki na kultura i kreatividat nos por bai papia di sostenibilidat. Danki na kultura i kreatividat nos ta forma nos hendenan pa nos por redusí pobresa. Danki na kultura i kreatividat nos hóbennan por wòrdu mihó formá i por tin mas oportunidat pa ta mas eksitoso den futuro i pa por ta hendenan mas kulto. Hopi hende by the way ora nan skucha e palabra kulto ta pensa humilde, keto. No, kulto ta un hende ku kultura, un hende riko na konosementu, riko na kultura. Anto atrobe pa mi ta indikashon ku ok, I'm not gonna fight. Pero nos tin ku bai sigui konsientisá i demostrá na nan ku informashon konkreto dikon loke nos ta hasi ta asina importante pa desaroyo sosial, krea trabou, desaroyo kultural, traha riba identidat por ehèmpel di un komunidat, i desaroyo ekonómiko. Arubahuis. Ok, interesting. No, check. Bo sa Miriam, a gusta e idea ei por cierto. Nos por check aki na Bogotá. Abo bibando na Colombia, Miriam. Bo sa duidelijk ku pa presidente Duque, ku ta bai baha awo, economia naranja ta un kos grandísimo. Y e persona cu tabata su presidente di cultura, su presidente, su ministro di cultura pa algun luna so, Felipe Buitrago, cu awor aki ta embahador di Colombia na Alemania, ta bayendo back Colombia si, so tin cambio di gobernacion. Nan ta dispuesto, Felipe vooral, ta dispuesto pa asisti Go Cultura den mapping aki. Dus mi no a puntr'e tocante financiamento pa e proyecto, ma acerca si pa wak kier ta un di partnernan importante di e hazaña aki pa comparti conocimento y informacion. Dus mi ta kere un bon idea pa nos check cu Bogotá, Nuris Dabiana, Aruba Huis, nos ta ACC, Aruba Bank, Setar, Kooyman. Oké, Kooyman. Esey ta eigenlijk un e-mail dan cu ta papia DJ. Aruba Bank, nos tabata tin den programa aña pasa, toch? Nos papia di algo hopi interesante cu ta e Corporate Social Responsibility Policy di Aruba Bank. Y m'a haya esaki hopi ehemplar pa otro companianan local. M'a invita mas compania den programa pa nan papia di con nan ta aporta na desaroyo di pais. Y Aruba Bank ta un di esnan cu e ta nos banco, e ta banco di Go Cultura. Go Cultura a acerca Aruba Bank, permiti kere, nos tin Aruba Bank nos tin conversa. Nos tin conversa mas specificamente vooral riba mapping, pasobra obvio cu informacion aki bo ta bay haci tera mas fértil tambe pa e creativo y cu claro, banconan tambe ta bay beneficia, no? Pasobra mi ta tumando un curso, by the way, di Inter-American Development Bank, hopi intensivo, coitado, desde april. Anto ta papia tambe di banconan cu ta financia y cu ta duna credito eigenlijk y con dificil e ta pa e creativo door cu e iniciativanan di e industria aki hopi bia ta risico halto, bo ta haya cu institucionnan financiero eigenlijk no ta wak mucho beneficio den esaki, pero si tin un bon modelo y sistema in place, bo ta mira cu tin potencial y cu por logra hopi cos positivo. Dus si, nos a acerca Aruba Bank. Ma mi ta kere nos sinta na mesa cu Aruba Bank explica nan mas en detaye. So esaki no ta djis cualkier proyecto. Y no ta paso ta Go Cultura su iniciativa, no. E proyecto aki ta riba hopi otro proyecto cu tambe ta importante, pero si e proyecto aki no wordo asina, ami lo bay aki, serio. Ami no, ami, m'a yega na fin di mi latin, pa mi ta hopi honesto. Pasobra e proyecto aki mi ta convenci cu lo bay cambia e manera con e sector aki ta wordo mira, cu data, cu cifranan concreto. Pero si echt no wordo realisa, cual mi ta duda, paso tin basta bon reaccion di comerciantenan serio y grandi cu ke back up esaki. Pero nos no ta einan ainda. Pero si no logra esaki, cual mi ta duda, I'm done. No por mas. Ok, laga mi wak. Banco Central, si, nos a sinta cu Banco Central. Nos kier gradici Banco Central, señora Jane Figueroa Semeler, pa a sinta cu nos. Y tabata hopi great pa scucha di directora di Banco Central con importante cultura ta p'e. Con importante desaroyo cultural ta p'e. Mas e cos aki gewoon fantastico di scucha for di dje. Con importante ta y con el a comprende e proyecto aki. Banconan comercial, nos a acerca un so te awo door cu ta nos banco, pero obvio otronan lo a acerca. Mi ta bay menciona tur e nombernan. By the way, ya cu mi no ta hayando mensahe, mi ta bay kita coki. So ta haciendo mi incomodo. Utilities NV. E naam tin un vraagteken. Utilities NV. I don't know. FCCA ta riba lista pa acerca. Setar, si, nos ta wardando un meeting cu Setar pasobra parti di exito di Setar ta danki na industria cultural y creativo, mi ta kere ta consciente di esey. Lotto, Aruba, ta bon pa papia cu nan. Mi ta kere nan lo por ta lo bay contesta cu deporte ta loke nan ta inverti aden, pero deporte ta cultura. Y, sorry? Gamblemento ta parti. No, bo bay stimula esey si. Tur e big corporate nan na Aruba, Volkskredietbank, CD Aruba. CD Aruba, tambe nos a sinta cu Daniel. Daniel tabata hopi interesa pa sa di e proyecto aki. Expro Desk, tambe ta bay wordo acerca, pero pa ta parti di e proyecto, por cierto. Mirando cu Expro Desk ta brinda hopi oportunidad pa cursonan, pa capacity building di e sector. Nos mes a bay Un of ta dos di esakinan. Hotelnan, si, e intencion ta pa acerca hotelnan tambe, pasobra cu turismo ta bay beneficia ora cu nos desaroya e industrianan cultural y creativo. Trahadornan den maneho riba tur nivel, importante, berdad. Por cierto, e comentario ey ahorita pone mi pensa riba Edukashon kultural. Mi tin hopi gana i sa kon ta sigui, kon ta bai sigui ku esaki. Ma e un inisiativa hopi importante, hopi interesante. Tur kompanianan di seguro, nos a aserká un so te awo segun mi. Nos lo aserká e otronan. Tur institushon finansiero, tur car rental grandi, tour operators. Yes. Danki pa danki pa e comentarionan ey. Y por cierto, no, loke mi a bisa awor di cierto desafionan y frustracion, nos no ta laga e djis keda eynan, no. I mean, berdad hopi no ta contesta bo, bo no ta haya oportunidad pa sinta splica di bo proyectonan. Pero nos ta contento cu nos ta parti si di un grupo di hende cu no ta give up, cu no ta rindi, cu ta sigui pusha, pasobra nos ta kere cu Esaki ta un di e inisiativanan, no Go Cultura, e inisiativa di formalisá i desaroyá e industrianan aki, nos ta ègt kere ku esaki ta un di e un di e kosnan, un di e solushonnan pa hopi di e desafionan ku Aruba ta enkontrá su mes aden. Pa ku e situashon sosial di e isla, pa ku desaroyo kultural, formashon di nos hendenan, desaroyo di nos ekonomia. I nos no por keda papia di gut feeling so. Nos sa, artista sa. Nos sa ki importancia arte tin, nos sa ki influencia nos nos musica, nos pintura, nos poesia, nos arte, nos creacion, nos sa ki impacto e tin riba e ser humano. Hopi di nos sa tambe ki potencial e tin pa pa desaroyo economico di e pais. Pero nos no por djis keda papia di sa. Nos tin ku kolektá e data aki. Sin e data aki nos no por sigui krea strategia, nos no por sigui desaroyá komo sektor. I mi ta sinti ku ta pió e situashon ta birando kada dia mas desafiante, mas desmotivante. Mi a kombersá ku algun artista i mi ta kere lo ta bon pa nos hasi un programa over di esei, ku kier bai, nan gewoon kier bai for di Aruba. Anto nos ta perdiendo e ora ei nan kapasidat, nos ta perdiendo Hendenan intelectual cu tin e e habilidad di inspira, motiva miles di hende. Pero ya, nan tin cu pensa riba nan mes, nan mesun bienestar y di e bienestar di nan famia. Anto lo ta un lastima pa wak. Mi ke yama un exodo, pero un exodo di artista cu ta bay for di kinan. Anto kico ta keda? Ken ta yuda nos sigui biba y practica cultura. Y tin hopi hoben na Hulanda cu tambe ta desea di haci un programa na cas cu Edjean, cu kier bin bek, cu a bay academianan di arte na Hulanda, cu a sigui cursonan di creatividad y di arte y di cultura na Hulanda, pero nan ta basicamente puntra kico tin pa mi, mi ta bay bin muri di hamber na Aruba? Dus trabou tin pa haci. Tin mas comentario? No, mi ta kere cu no, mi no a habri WhatsApp. Sí, tin, tin messages via WhatsApp. Pero ok, uh, mi te quiere asina tambe. Nos ta poco poco llegando na final del programa di awe. Papi masha hopi mes awe. Qua, qua evento? Sa ki un message como haña di team pa trae camera, Prins Bernhard. Lo e papia despues di esaki, di e proyecto aki. Uh, pues e proyecto di documentario, e mapping, um, y buscando fondo pa e mapping aki. Pero hopi importante, um, Kiko full, wara, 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 where? Mi ta hayando message na, anto mi ta tur kota bruha. E penúltimo alinea? Paso ya ku tin un par di hende ku kier kombersá, pero um, nan no tin durf. Nan ke hasié off the air. Ok. Yes. Hopi importante pa menshoná promé ku nos yega na final. Mi ta tin gana di kontestá algun 20 fast fact questions, pero ya no tin hende pa... Ah, no, mas sí kaba den, den programa ku nan hasi ku mi. Um, Importante pa menshoná ku tin kompania ku kisas no por yuda ku ku fondo, pero ku si ta yuda ku servisio, ku produktonan ku ta relevante pa ku pa ku esaki. Material, servisionan di bookkeeping, material. I por sierto, nos fundashon a wòrdu opsekiá un multi-function printer copier pa nos por sigui hasi nos trabou. I nos ke gradisí Delta Blue, right? Ku segun mi no a tuma nan ni mei ora pa wak e presentashon. E gainan kier komprondé di biaha. No, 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 no. Nan no a djis komprondé. Nan tabata sa kaba eigenlijk di creative industries. I nan a komprondé e inisiativa di biaha di Go Cultura. Anto nan a bisa nos, guys, nos no por do mee financially, pero si nos por do mee ku algo ku por tin hopi balor pa Go Cultura, ku ta un, un multifunctional copier y printer ku ta bai yuda nos hopi bon tambe den documentá y digitalisá kosnan históriko. Dus nos ke gradisí nan ku nan tambe nos tin un programa pendiente pa nan papia di dikon e ta asina importante pa focus riba teknologia, inovashon, kreatividat, etcetera. Pero ya, no solamente Go Cultura nan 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 ta support, pero cualkier otro institushon Ku nan no por yuda ku fondo por ofresé servisio, ma mira nan ku nan ta hopi open pa esaki i nan ta komprondé hopi duidelijk e importansia di di e trabou ku e sektor kultural i kreativo ta hasi. Alright, mi ke gradisí bo pa e ora largo aki, mas ku un ora, i gradisí bo pa e support durante e último òf e shen edishonnan ku ta tras di lomba. E brother aki tambe ku a forma parti di asina hopi programa di Na Cas ku Edjean. Bo sa si ku mayoria hende ku ta wak ta abo nan ke wak no. Nan baha e, mi ta bai baha e laptop pa nan por wak e kara. Aya bo tin ku wak brother. Ya banda. Mustache. Ya banda bo tin ku wak. Korekto. Hopi hende ta wak e programa pa via di dje. I Masters tambe ta gradisí boso pa tabata duna e support aki desde mei 2021. Por kere ku a yega di shen edishon. Tanten ku tin energia, tanten ku tin kreatividat, tanten ku tin gana i forsa, nos lo kontinuá ku Na Kas ku Edjean. I pa kombersá ku artistanan, kreativonan i personanan ku no nesesariamente ta artista, no nesesariamente ta konosí òf popular, pa konta di storianan interesante, storianan importante, ku nos ta kere meresé plataforma pa haya e spotlight aki pa por inspirá abo. I si bo tin sugerensia di kualkier kos ku mi a kombersá ku bo awe di dje, manda mi mensahe na 569 5442. Esei ta mi number, 569 5442. Òf komuniká ku mi via Facebook, Instagram, di un manera òf otro nos por komuniká. Pero hopi danki na tur hende ku a partisipá awe den e kombersashon at least online. Anto nos ta topa den edishon number 101 djaranson awo den kual nos lo bai kombersá ku e aktrisnan i e produktor di Amiganan pa Semper, e obra teatral ku lo bai tuma lugá dia 2 i 3 di sèptèmber den Kas di Kultura. I nos ta warda bo djasabra awo den Cage Nightclub pa e Back to the Sixties and Seventies pa asina nos por recaudá fondo pa caba di yega na e fondonan necesario pa haci e fundraising pa nos por traha riba e documentario di e himno di Aruba y tambe e bandera di Aruba y keda pendiente pa un otro anuncio hopi special di un proyecto cu si tur cos ta bon lo bay tuma lugar e siman aki fin di siman pero nos ta wardando confirmacion di algun organisacion pa dje nos por anuncia algo hopi special pa nos comunidad. Hopi danki un bia mas pa acompaña nos durante tur e edicionnan aki. Hopi danki pa tur e sugerencianan y nos ta warda bo djaranson awo shetor pa otro edicion, edicion number 101 di Na Cas cu Edjean. Un brasa hopi fuerte pa bo. Danki un bia mas pa e apoyo y tur cos bon. Take care.